Raris Rai? Ya. Lanjut. Terus. Pengecos, apa pengecos? Eh, Beli. Yén bes sing misi langsir, nah kocok ditu gamelané. Yé, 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 yé. Engkén nyaté. Napi nyaté? Yén rai masih ada langsir, apa kocok yang dini, yang ditu makebyong, ya, sing ditu. Kéto, amun sing ada langsir, makebyong, makecos. Oh, makecos, ya? Makecos. Sing bani makecos. Ya, nggak bani makecos. Ibi mara masuntik. Masuntik? Oh. Masuntik napi? Vaksin. Oh, vaksin pakai ada raya? Vaksin rabies. Wéh, aduh, nak suntik rabies, pakai kayak gini. Orang, orang, orang. Rai. Ya. Eh, yang ini kok nak ramé-ramé, nak nulak ati telah Rai. Kemudian lah, kan napi? Saja kéto Rai, eh, sumpah. Aduh, asal Pak Jokowi, asal betiang kok nak ramé-ramé, jak lah aja nih aku. Mulai jak kenyang, Bu. Wéh, yé, yé, yé. Ini jak budal loh, Rai, semeton nih, kayak ngai, gini. Wéh, wéh, wéh. Lima, wéh. Tangan, wéh. Lah, Rai, tau. Nah, jak kenyang, Rai. Pak Jokowi nggak ada giliran gitu. Kékés dori. Kakas kékés nih, Bun. Jangan kedap pasal. Yo, ngékés Pak Jokowi. Rai. Ya. Lanjut. Terus, nah. Dek, don, don, don. Ini, dia cantik. Dia cantik. Eh, dia, dia. Kemudian, kemudian. Cang, kok makecos, cang sing bani, Rai. Aja, eh, sakit, jangan diambuk. Suntik, ibi mara masuntik aja. Sepak semir. Wéh! Cak, konyang kasabar dengan dulu iki. Eh, saja, Rai. Sepak semir. Wéh, secara. Punapi? Nyi sing nawang dini, cang latihan dini, peteng-peteng buruk-buruk, ket jam 2 semang tawang nyi. Kan jam 2 tuh ada raya ini, ya, bro. Cang sing masuntik. Oh, pas semangat, pas ya. Semangat. Tak boleh makin ada orang raya. Nggih, Déwa Ratu. Punapi? Dija bén panitia. Berapa sakit panitia? Eh, lampu dini jang sépa? Adi kéto? Obi sengenah jenengné ditu. Obi ada. Oh, oke. Dija tenang doang. Ah? Nya padunanya oke. Sing. Adi kéto? Kurang nih milu tenang ini. Oh. Sing dadi, sing dadi. Sing dadi. Sing dadi, jenik-jenik alih kurang timpal, sing dadi. Benar. Nah, si batak silih dadi. Wéh. Ajak nganyar. Ajak nganyar. Aman, aman. Ya, nggak berpikir lé dulu. Kén, kén. Ya, mai maglejot. Mai maglejot, oke, ngelah, ya, Pak. Sing dadi kéto, lah. Wéh, ramé. Oke. Sugra, nggih, tiang baduur, nggih. Nggih. Sugra, tiang baduur, nggih. Nggih. Pada jebos panyeti, Bu, nggih. Duur tiang, tiang, nggih. Swastiastu. Nggih, swastiastu. Nih. Eh, aduh. Bedogol itu, nah. Ini jasa sebatak nama kaman aja ngorta nyaman. Belat ija cang igel nih. Belat kangin. Kén kanginé. Dong. Kén kanginé. Dong. Ini aja nyumpah. Ring. Mana pusat jalan penyah itu mau menutup jalan nih. Dija. Tahu nih. Dija era? Hah? Dija era. Atau apa dah nih? Dija era. Acap sana. Warung, warung, warung. Swallow. Warung kopi. Ah, ditu bawa mabenin. Mabenin. Motor, eh. Motor, eh. Dia makipak ngaung tepuk. Ngaung. Ngaung, ah, kangin, ah. Ning, bagian. Tuh, lagi kangin. Mana aja, saya kangin tuh ya. Mana aja? Kajo tuh. Bé mani sibuk. Bé mani. Sing melalinya. Ijo lali. Kaceko. Kaceko. Kremasi. Wéh. Jangan kau, kalau luas pojok teko luka, kau. Jangan kawan-kawan SMP, boleh kremasi. Saya punya. Dia anak tua, dia. Iya, iya. Tamat SMP dia. Umur 15 tahun. Benar. Kondén mabulu. Wéh. Wah. Ayo mabulu. Guru TK aja itu jodoh. Eh, mara cang orang bulu, sing dadi, waktu cenik, waktu cenik. Gue protes. Oh, ibu guru. Guru kan TK. Oh, kan TK. Eh, ingat zaman TK dari Rai, cang mejon ibu kenapa tuh? Nah, marah ya. Murid lebihan grogi tuh, murid berbaris tuh. Sing kayak kan dia, oh, orang ke bu guru tuh, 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 nah, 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 tuh, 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 kayaknya. Gitu. Lanjut dulu, Rai. Nah, iya lah, iya, ada apa tahu bisa. Luir gati. Goyang, goyang. Ye. Ye. Ye, goyang. Ye, ye. Ye, ye. Ye. Nah. Jero mangku. Nunas prasida biu kaon damu Ida kerauhan. Kéngkén maksudnya? Kemudian ancok-ancok. Nyi sing nawang. Yé, yé. Apik ngalih dong, itu kemudian dengan itu. Nyi sing nawang cerita to, nyi Rai. Satu apa? Tuni kan cang mapayas. Aduh, niki mapayas. Mai nyi malu. Rahasia ya dong. Ini cara main kambing kéné dong. Adék, adék. Rahasia berdua. Apa rahasia aja dua? Ah, rahasia aja dua di speaker dingan, pokoknya. Napi? Tuni cang betongan cang, Bo, di belakang. Terus mapayas. Punapi? Pedakon cang jak tunang cang. Mara tamat SMP bukan tunang. Iya, secara. Eh, nyi sing nawang, Rai. Madué ada pacar? Lah, cang tunang dia. Siapa sayangné? Nang Sinta. Eh, eh, cerik-cerik kan, bapak-bapak sing dadi gitu, Nang Sinta, Nang Sinta bagus. Hah? Bagus. Bagus. Ya, ya. Tapi selem. Bagus tapi selem. Pak Sinta ngadén. Nang Sinta, sing Nang Sinta ngadén takon cang. Papa, papa. Wah, ngalih nasi selo ke bergerak mau papa, papa, bro. Eh, gimana, kamar mandinya di sini? Ah, di mana tuh? Oh, jauh, katanya. Jauh. Jauh. Hah? Bocang sinanan. Hah? Nah, nyi tong langsung payas di belakang itu. Ada duri itu. Durian pias. Ah, benar. Itu bocang jongkok. Awak, awak katanya. Setetar. Kan ada ya. Cara ya? Sudah cang igal. Hah? Makan cang ketok-ketok. Pak Ingken. Kan cuma konceng, Rai. Weh, ini jorok aja sih, gitu. Kéné nak carané, no. Kéngkén carané. Apa ngadat encok. Oh, kéngkén carané. Ai laku pesu. Oh, pesu. Benang kangin. Nah, oh. Tawang itu, tahu, Rai. Aduh. Tahu. Tahu. Adit. Benang kelot. Benang kelot. Eh, setro tuh ya. Sing, sing tuh, sing deh benang kelot. Ada aja titi uga lagi le todo. Ané kepéh bedik tuh nih di sini. Di Sabah tuh. Oh, ada? Ada. Oh, di sini ada nih. Kebo aja liwat marah ke Jokowi. Cang curiga Jokowi kok anak Sinta. Kan orang Jokowi. Besik nak nih? Hah? Besik nak nih? Sing nawang tapi mirip. Jokowi ya Pak Sinta. Oh, cuman ada nih, nih melihat. Apa melihat? Nasibnya beda. Di nasibnya beda. Pak Jokowi kan jadi presiden. Sing. Sinta. Dadi pecalang, jadi Jokowi dini. Ngawak wé turun ya dadi pecalang dini, dini. Oh, gitu. Ya. Terus dadi presiden. Presiden di pecalang ya. Ya presiden lén Jokowi di Jakarta né, lén né Jokowi masih. Ih, jauh macam-macam. Nak Pak Jokowi né ané dini to. Kéngkén? Mau kira ngaturang gaya nak prepare ragané. Oh, prepare? Maksudnya? Artinya suba siap dengan segalanya. Oh, siap. Anti badai, ya. Anti badai. Ah, Kak Mas Semir bo masih. Oh, gitu. Mas Semir apa ya, Rai? Airport Ngurah Rai. Apa tuh? Tuban. Wéh, Tuban. Ah, jangan curiga. Pasti Pak Jokowi ngelah bulu putih-putih lagi. Wéh, sing ning awak-awak kénan. Bu, madué bulu, Bu. Yé, wéh. Apa né? Sing ya kéto nak. Ida sesuunan apa pertiwi, oh, sana gitu. Tawang. Ah. Dia mau kena tarang, bola nenek nak. Uling ijo raga? Hah? Uling ijo. Uling ijo. Ijo mah. Nyarsayan. Gumi Atingka uling Banjar Sayan, mai ngaturang ayah. Ngorén jam 7 bangun ini, ada nak tengah sia mara teka. Cang nak kéné duni. Kemudian. Orin cang nang Sinta, bo. Coba bobok nang Sinta. Yé, nyi sing nawang. Mai mén Sinta kau ke bungut deh. Sing kéngkén nak cang pengorang. Oh, pengorang. Bobang nyilih. Nyilih apa? Nyilih kuren deh. Wéh, ada nak cenik-cenik nyilih kuren kemudian. Sing ngai kan tawang nyi. Ada cerita. Engkén. Karena cang demen jak nang Sinta. Benar. Terus lah cang kemu meli nasi goreng. Oh, udah nasi goreng? Mén Sinta dagang nasi goreng. Ah. Dagang bakso. Benar. Tapi cang sing dan maya. Di sing maya ngelamit ada. Sing, nganggoh. Ngelak, sing nganggoh. Ngelamit ada. Dari cang meli nasi goreng. Benar. Nganggoh lumai. Eh, apa? Nganggoh lumai. Apa kuat gitu bunyinya? Nganggoh lumai Mé Sinta. Oh, nganggoh lumai. Ben mani, ben cang meli bakso. Ah. Nganggoh ben pok mai. Ah, nganggoh ben pok. Terus pokok cang nganggoh, kanti Mé Sinta pedih aja cang. Pedih. Ketak gue basangnya. Terus nganggoh kan mai sing mau bayar gitu. Terus iki apa? Pedih ya Mé Sinta. Hah? Duh, ben nyi mai meli nasi goreng sik cang nah. Jelas. Demen ada carai. Ya gitu. Wah, ya cang sing mau ben. Berarti kan cang sing mai hutang. Sing ya gitu, wah. Sing gitu cara dagang apa? Dagang bakso. Dagang nasi goreng. Aduh, carane. Kéngkén carane. Ya, gua Mé Sinta, apa deh, Pan Sinta, lé. Kéngkén. Ini pada, Pan Sinta, Pan Sinta kan ada bakso, oh. Pan Sinta, apa ngapa pentol, yang apa mangkok, nih, nyilih. Hah? Nang Sinta apa pentol, nih? Ah, kan Pak Sinta dagang bakso. Oh. Pak Sinta, Pak Sinta, Mé Sinta kan pedih. Pak Sinta kan ada bakso. Eh, ada bakso. Pak Sinta ngapa pentol, yang apa mangkok, nih, nyilih gitu. Nyak nyilih. Ah. Sing ngerti cang, Rai. Nyilih apa dah, Rai? Nyilih mangkok. Oh, nyilih mangkok. Kadang apa? Kadang yang nyibang nyilih nyi, pok. Iya, weh. Awak kena. Ngai, kena, mai ibu. Sejak kejadian itu, nah, putus cang jak Nang Sinta. Koder kawan, ya. Kadén, kadén. Lo, lap, lap, sing lebang, sing apa? Kadén, kadén nyi ya kenyang kan Pan Sinta, kadén. Iya. Bo ja cang mitra jak Pan Sinta. Mara orang udah nak jadi mau mitra nih. Mau mitra, ai, apa kadén nyi? Mau mitra. Ampura, Bu, nggih. Niki nak didian nih ngadi-ngadi aja lah, Pan Sinta coba udah bisa Kadén, kadén nyi jelek, kita mau mitra, Rai. Jelek, mau mitra, mau mitra tuh. Mamitra, sawitra, sawitra, matimpal, artinya tuh. Oh, artinya matimpal. Sekat tuh, sekat cang sing dan maya kan buek cang jak Nang Sinta, jak Nang Sinta. Benar. Putus cang ben cang lé tunangan gitu. Oh, ben lé tunangan. Ben lé tunangan. Nyén adané? Bagus, Bu. Putih. Putih. Teguh putih. Berag. Oh, cocok. Nopa dah. Nyén adané? Nopa. Kena nih. Beli Nopa. Kena. Nama panjangnya Nopa Relawan. Pasti, pasti dugaan kopi ini lekad dong. Keken. Jadi relawan gitu. Sing ada gitu. Eh, bagus, Rai. Bagus. Coba tekan ibu-ibu, eh. Berag. Jadi, Bu. Teguh. Putih. Jelema bobo. Coba kita kon tuh, Ibu, tuh. Kena nih. Jadi, Bu. Weh, kebok kena. Ah, Pak, kita ada sepotong nih, terus kena ini. Jangan nih macam-macam. Keken. Kopi walaupun nyeselem, Keken. Giginé nu putih. Weh, sing Nopa. Ya, Nopa. Ajak nyi berjalan di sentro. Ah? Sing ngenah yo. Dia sing kéto ya ulian dia selamat tahun sing kéto nah. Tapi sing kéto siapa yang senang potongnya? Nya adané I Nopa, beliau kita nak sing kéto nak luung ada potongnya tuh. Luung potongnya. Potongnya persis cara potongan Vespa. Vespa. Bodi gedé, Vespa gedé, knalpot ya jenik. Knalpot. Ya tak ngelah Vespa. Oh, ngelah Vespa ya. Wah, ngejerit-jerit nah apa sing itu mah. Nang Sinta, Bro. Kok Nang Sinta anak kok bakal kabeh to? Saja gitu, eh, Rai. Ya. Si cang nyanggra nih di Oh, nang ngiring nang sanggra semeton begitu. Inggih, semeton titiang sinareng sami. Om Swastiastu. Dadi jak cara nak sing ngamah. Eh? Itu, Bu, sing ngajahin Bu pidan basa alus iki, Bu. Nih, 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 nih. Nah, ibu tuh ngajahin pidan ngan TK. Mula. Eh, ya sing nawang ibu nih rajin ya pidan. Rajin. Apa adané, ajin anggo basa alus. Sor singgih. Benar. Begitu. Ba, mana basa alus, cang di kantin ngoyong gitu. Makanya gitu. Oh, ada bubuh kan, Alik. Terus gitu, nah, ya, raga to matur becik, nah. Singgih semeton titiang sareng sami. Singgih semeton titiang sinareng sami. Pangastungkara titiang dumun. Pangastungkara titiang dumun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, lima orang kakas kekes. Om Swastiastu. Assalamualaikum. Yé. Sing, sing misi. Sing misi. Om Swastiastu. Bali ke balik nih. Ya nawang ya, Nek. Ada, ada. Bapak Jokowi. Eh, Bu, saut nak, Bu, yang jong-jong atau rayah nih. Weh, umat tinggal. Inggih semeton titiang sareng sami, Om Swastiastu. Nggih, suksma Mén Sinta aja, Ben. Nggih, nggih, nggih. Oh, Bapak kali Mén Sinta, gitu. Benar, Bu, mengkop Mén Sinta di dunia ini. Bu, saya ada dunia, Bu, leng saya. Nggih. Kates yang orang Om Swastiastu, masaut pesing ya, Mén Sinta. Yang saya masaut bedik dah bersama. Sing, anu caranya, Bu. Asal kemik, ben bedik nasi goreng, mau nimpung, nih. Weh. Bu, iya. Eh, Rai. Ya. Pang tawang ini, oh, kebisan cang, Rai. Sayuwati. Ajak kéné, jak masyarakat di Dukuh Moncos. Ah, apa? Masyarakat di Dukuh Moncos. Oh, Dukuh, Dukuh Moncos. Dukuh Moncos. Jadi nak atur ayah. Atur ayah. Tapi sesidan Ratu ngatur ayah, matembang, masolah, kénten, nah, saudara. Magending malunya. Oh, magending. Magending. Presiden atau menyanyi? Lagu Bali. Oh, lagu Bali. Lagu Bali. Oke. Kayun, Bu, lagu Bali, Bu. Kayun, kayun. Lagu Dek Ulak, kayun. Ye, ye, ye. Dek Ulik, Dek Lagu Dek Ulik, kayun, Bu. Dek Ulik apa nih? Ye, Dek Ulik nang gedé pengulaan. Awaknya. Adi ya istri-istri gitu, Bu, coba balik. Ye, akeh truna-truna. Swastiastu, wo. Wo, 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 wo. Ini aku ampun, kipak, kipak. Sing, sing, aku apa? Adi paling timpal, betul. Kayun lagu Bali. Kayun, Dek Ulik, kayun. Kayun, nggih. Lagu Bali, Dek Ulik. Lagu Bali. Dengan judul Bangkung Ngamah Balé Banjar. Eh, suka Bangkung Ngamah Balé Banjar. Kenapa benar, eh? Sing ada Bangkung Ngamah Gula. Eh, ada Bangkung Ngamah Gula. Ini gitu. Diabetes bangkung. Tak judul lagu deh, judul lagu Bangkung Ngamah Gula. Nyem-MC nah. Nah. Itu nyem-MC. Di jadi ini. Dia malu nak MC. Ayo ngerepot sana kene. Singgih semeton titiang sareng sami pamekasné niki abdi dwagung titiang jagi ngaturang ayah matembang. Durus matembang. Mundur kan? Ah, udah nge-MC. Orang nak judul lagu ya. Bang. Durus matembang kasarengin penabuh titiang yang sangat luar biasa. Ngiring durus matembang ada dwagung istri Bangkung Ngamah Gula sekali mangké jagi ngaturang ayah riki ring jagat Moncos. Durus matembang. Coba tes malu nih. Napi ya? Sing, orang sing, wah. Ati wah, wah, agung nih, Tona. Ah? Atuh dwagung. Kai agung, cang lah bisa komi apa? Dewa muluk-muluk. Ini macam-macam. Ini sing nawang ya. Bisa kancang jak daso belum main magambar. Duh, adanya. Ulih saya, ada nanya. Ya, bisa kau dari rumah, cang ya. Ada rumah, ada rumah. Oh, nih. Ya, jak satu rumah nih. Anak aja satu rumah. Belum bisa aja nih. Nih. Oh. Nih, mitra nih. Weh. Belum cang ajak nyum mitra. Masa mitra, masa mitra. Don nih ajak mitra. Adi gitu. Walaupun cenik. Enggak. Amah kan, iya. Makan ke kan, eh? Mah. Berarti gedé ya. Gedé. Gedé. Saya payu, ah. Weh. Buang ke komeng ini, nah. Orang aja dah cemburu, saya ngerayukin. Nah. Artinya payuné gedé, gitu. Payuné gedé. Coba nak tes, tes. Apa ke tes? Tukang ngeceknya mana, sih? Yo, di bucu. Oh, di bucu. Nah, coba aja SD. Anu, cang lah bisa goreng. Oh, sing nang Sintang lah bisa goreng. Coba tes dulu keceknya, sih. Kecek, kecek. Nah. Keceknya apa lagi ya? Dok, doknya, sih, dok. Weh, dok, dok, leng, leng hati, weh. Ini ratu gedean tukang dok keras ada bunyinya. Dok. Cepok kan, dok terus. Ini terus. Ini marah liku bajang, pesepahan, awak dia rai bisa ada dok, dok, bajang, dia liku, terus, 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 kita. Doknya kencang, sih. Nah, gitu, nah. Kang Sulingnya ada? Kang Sulingnya? Lah, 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 ati. Kang Sulingnya ada? Riki, bucu. Dan ini ratu gedé tukang suling nih. Coba tes dulu tukang sulingnya, wo. Eh, saya. Wo, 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 wo. Tukang suling, tes dulu, tes dulu. Tukang sulingnya. Yang mana mau dites, yang kecil apa yang besar? Yang mana maunya, Mi, lalu Ratu? Saut kan itu, Rai, yang mana? Nah, lalu, nah, lalu. Ya, yang sing terima ya si kanggo, apalagi tukang suling ya. Kéngkén? San orang ngupin, pebalih mata ya, jadi pilih yang mana yang mau. Eh, suling beli, silih kok, Mi. Wah. Sing ada suling beli. Oh, suling beli. Bisa nih nyuling, Rai? Ah, ai. Oh, sing. Nah, Bang, iya, nyuling. Coba tes dulu, Beli. Open deh, open deh. Bada. Op, artinya open saja, open gitu. Lantang deh, lantang. Ada surai, ada surai. Mas, kue putu, Mas. Ya, nyanyi lagu Bali. Dek Uli. Dek Uli. Bangkung Ramah. Ada dong, Bang, istri nyanyi ngaturang ayah matembang, durus matembang, sarengin penabuh titiang iriki. Durus Bangkung matembang. Ngamah Guru. Iya, durus matembang. Bangkung Ngamah Guru. Bangkung Ngamah Guru. Ben manis, Ibu. Bu, yé. Bangkung Ngamah Guru. Yé, yé, ben manis, Ibu. Kéngkén, Rai? Lalinya. Ijo. Apa balang? Kemudian. Remasi. Wéh, sadak remas-remasi tawangnya. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Kurang semangat saya. Gedean bayu, gedean bayu doang. Jangan dari awal dituk-tuk ya. Man? Nanti kalau udah dibelinya baru tuk itu. Eh? Ya, beli tuk. Wéh. Ya. Jangan di tiangnya dituk. Ya, dibeli tuk baru itu. Oh, tuk, ada. Ya. Li, asal beli tuk, oke. Wéh. Dikit tuk. Iya, cara yang ini pun ada tuh. Ya, singkat jadi. Li, li, mesti gitu. Li, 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 gitu. Li, tuk, li, tuk. Wéh. Li, ada li, li, dia betul cepok gitu. Oh, li, tuk, li, tuk, gitu. Wéh. Pecahan gitu, nak cara, Pak. Ya, dari pasar gitu, li, tuk, gitu. Oh, ini biar. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Ondén. Wah, li, tuk, gitu. Petuk, tuk, tuk, petuk, ah. Jak sepan marorin cang, eh? Eh, pas nak beli nah, pas dibeli, pas dibeli li. Kok benar di li doan? Ah. Kajar, kajar. Kajar maksud. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Eh. Ah, Rai. Ah, enggak itu, belum tuknya. Belum. Ah, sekarang, sekarang, sekarang nak dek naik semong nyena pedalem penari. Rino benteng krusul di belakang. Ah, orang gopok, kumaha? Rasa sayang tiang kapining beli. Joh dogén ragan beli kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa.